السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم آمين. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ali şöyledir: Allah'ın adıyla sonsuz merhamet eden, kerem eyleyen, sık sık merhamet edendir. Hamiddir, meciddir, hamd sahibidir, mecd sahibidir. Bu kitabın indirilişi Yüce Allah'ın, tam üstünlük sahibi olan Allah'ın ve tam bilgi sahibi olan Allah tarafındandır. O da günahları affedendir, tövbeyi kabul edendir. Ceza vermek sırasında çok serttir, bağış sahibidir, çok genişlik sahibidir. Ondan başka bir ibadet layık başka birisi yoktur. Hepimiz ona döneceğiz. İkinci ayet Ayetül Kürsi'dir. Onun meali şöyledir: Allah'tan başka ibadet layık başka birisi yoktur. Ebedi olarak hayattadır, kaim bir zattır. Uyku onu yakalamaz. Gökte olan ve yerde olan hepsi O'nundur. Kimdir onun huzurunda şefaat eden? Fakat onun izni olarak yapabilir.
O onun önlerinde olanı bilir ve onlar arkasındakini de bilir. Onun bilgisini hiç kimseye sınırlayamaz. İstediği kadar dışında. Onun krallığı gökyüzünde ve yeryüzüne kadar uzanmaktadır. Her ikisinin koruması onu yormaz. O çok yüce şanlı ve çok büyüklük sahibidir. Bu ayet-i kerimeler Mümin suresinin ayet-i kerimeleridir. İlk 4 ayet Bismillah ile birlikte 4 ayettir. Ve bir ayet söylediğim gibi Ayetül Kürsi'dir. O da Bakara suresinin ayeti kerimesidir. Bu ayet-i kerimelerde Yüce Allah'ın bazı sıfatlarından bahsedilmiştir. Ve onun şanı ve yüceliği beyan edilmiştir. Bu ayetlerin önemi konusunda hadislerde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir buyruğu vardır. Hz. Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her kim sabahleyin Hamim Al-Mumin'den başlayarak İlahil Masir'e kadar okursa, bu Ayet-el Kursi'yi de okursa, bu her ikisi vasıtasıyla akşama kadar korunacak. Her kim bunların ikisini akşamleyin okursa, onların vasıtasıyla sabah oluncaya kadar kendisi korunacaktır. Hamim Mümin suresinin 2. ayet-i kerimesidir. 1. besmeledir. Rahman ve Rahim'in tercümesinden anlaşıldı. Hamim'dir. Mukatta'a, hurufe mukatta'lardır. Sonra dendi ki Hamim, Hamid ve Mecid kelimeleridir bunlar. Hamid demek hamda layık. Gerçek övgü kendisine yakışır. Yani Allah'tır ancak hamd sahibi olan. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam hamd kelimesini açıklarken şöyle buyuruyor. Açık olsun ki hamd öyle bir övgüye denilir ki tarife layık olan birisinin iyi bir işi üzerinde yapılsın. Sonra öyle bir mükafatın methinin adıdır ki kendi iradesiyle mükafat vermiş olsun ve kendi meşiyetine göre minnet etmiş olsun, ihsan etmiş olsun. Hamdın gerçeği kama hakkahu öyle zat için bütün feyizlere sahip olan için yakışır. Vela vecihil basiret birisine ihsan etsin. Gayri şuuri olarak değil yahut mecburi olarak değil. Hamd gerçek hamde ancak o hak sahibidir ki ihsan eder. Mecburiyle değil, mecbur olarak değil, bir sebepten dolayı değil. Birçok onun ihsanları vardır ve ihsan etmeye devam eder. Hamdın bu manaları yalnız Allah-u Teala için uygulanır. Ancak o muhsindir. İlk ve son bütün ihsanlar onun tarafındandır. Ve bütün övgü onun içindir. Hem bu dünyada ve hem o ahirette. Ve her hamd yabancılar için hamd onun merceği dahi ancak odur. Yani eğer yabancı birisi için hamd kelimesi kullanılırsa o da diğerleri hamd sahibi haline getirmiştir. Yahut onlar öyle bir iş yaptılar ki hamd edilsin. Onlar dahi aslında Allah-u Teala'nın feyzidir. Ancak Allah-u Teala onlara güç verdi ki öyle iş yapsın.
ki onlar methedilsinler. Hamd kelimesini açıklarken daha fazla şöyle buyurdu Mesih Maud Aleyhisselam. Hamd öyle bir övgüye denilir ki iktidar sahibi uysal birisinin iyi işleri için, büyüklük için dil ile yapılsın. Ve kamil hamd Rabbi Celil'e mahsustur. Ve her çeşit hamdın merceği ister küçük olsun ister fazla olsun bizim Rabbimizdir. O da sapıklara hidayet verendir ve düşük insanlara onur verendir. Mahmudların mahmududur. Yani onlar hamd sahibi olan varlıklar hepsi onun hamdi ile meşguldurlar. Sonra daha fazla buyurdu. Bu kelime hamd kelimesini izah ederek hamd kelimesinde başka bir işaret dahi vardır. O da şu ki Allah-u Teala Tebarek-u Teala der ki ey benim kullarım, benim sıfatlarımdan beni tanıyınız ve benim kemallerim, yüceliklerimle beni tanıyınız. Ben eksik insanlar gibi değilim, varlıklar gibi. Benim hamd makamı çok mübalağa ile hamd edenden daha fazladır. Ve sizler gökyüzünde ve yeryüzünde övülme eder bir şey göremezsiniz ki benim zatımda onu göremeyesiniz. Ve eğer benim hamde layık olan sıfatları saymaya başlarsanız siz asla onları sayamazsınız. Ne kadar çaba sarf ederseniz edin ve kendi işlerinde müstahrak olanlar gibi bu sıfatlar için ne kadar eziyet duyarsanız çok düşünün. Öyle bir hamdı görüyor musunuz ki benim zatımda bulunmasın? Öyle kemal görüyor musunuz ki benim kapımdan uzak olsun? Eğer öyle düşünürseniz o zaman siz demek ki beni hiç tanımadınız ve siz körlerdensiniz. Demek ki her hamd Allah-u Teala'ya yakışır. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam kesinlikle ben Allah kendi sıfatlarla ve kemalatlarla tanınırım ve benim yağmurumun bereketli bulutlarım vasıtasıyla olur. Onun için bütün kamil sıfatlar ve bütün kemalatların cami beni gördüler ve hangi yerde bir kemal gördülerse kendi düşüncelerin son uçuşuna kadar bir celal gördülerse onu bana isnat ettilerse ve her yüceliği onların akıllarına ve gözlerine belli olan ve her kudret onların düşüncelerin aynasında görüldü, onu bana isnat ettiler. Bu öyle insanlardır ki benim marifetin yollarım üzerinde yürümektedirler. Hak onlarla birliktedir ve onlar başarıya ulaşanlardır. Kısacası Allah sizi afiyet ile tutsun. Kalkınız ve Allah-u Teala'nın Zülcelal'ın sıfatlarını arayınız ve akıllılar ve düşünürler gibi düşünün ve derin bir şekilde düşünün. Çünkü hamd sıfatının idrakı olmakla ancak diğer sıfatların idrakı dahi olabilir. Dedi ki iyi bakınız ve kemalin her yönünü iyi düşününüz ve bu alemin zahiri ve onun batınında öyle arayınız ki haris bir insan rağbet ile kendi arzularını arar. Allah-u Teala'nın lütuflarını öğrenmek için, onun sıfatlarını öğrenmek için, onun hamdı için yollar aramak için çaba sarf ediniz. Bir haris insan gibi onun kemale tama ulaşırsanız ve onun güzel kokusunu alırsanız sanki siz onu buldunuz. Ve öyle bir sızdır bu ki yalnız hidayeti arayanlar için açılır. Onun için bu sizin Rabbiniz ve sizin Efendinizdir. Kamildir. Bütün kamil sıfatlara ve bütün hamdlerin camisidir. Toplayıcısıdır kendi zatında.
bütün hamdler ve bütün övgüler yahut övgüye layık olan sıfatlar hepsi ondadır. Allah-u Teala'nın hamd sahibi olmanın idraki vardır. Biz ona sahip olmalıyız ki Allah-u Teala'nın diğer sıfatlarını dahi tanıyalım. Sonra Allah-u Teala der ki o meciddir. Mecid sahibidir. Büyüklük sahibidir. Allah-u Teala'nın büyüklüğü öyle büyüklük değil ki biz insanlar hakkında diyoruz ki çok büyük bir zattır. Yahut büyük insanlar, yaşlılara biz diyoruz ki artık büyük bir zat oldu. Aksine Allah-u Teala için bunun anlamı şudur ki o çok övgüye, methedilmeye değer ve yüce mertebe sahibidir. Hiç kimse ona ulaşamaz. O ki onun feyzinin sonu yoktur. O veriyor, vermeye devam ediyor. Hiçbir zaman yorulmuyor. İşte ayeti okurken Allah-u Teala'nın mecid sahibinin bu anlamı insanların gözlerinin önünde olmalı. Önce hamdin anlamı, sonra onun mecid olmasının anlamı. Sonra dedi ki azizdir o. Yani kuvvetlere sahiptir. Bütün kuvvetlerden daha fazla kuvvetlidir. Yenilgiye uğramaz. Onu yenilgiye düşürmez. Düşürmek mümkün değil. Bütün yücelikler, onurlar O'nundur. Onun değerinin onu kimse sayamaz. Her şeyden üstündür. Onun gibi başka birisi olamaz. Budur azizin anlamı. Sonra dedi ki o alimdir. Yani her şeyin bilgisine sahiptir. Geçmiş olan, var olmuş olan ve gelecekte olacak olanın bilgisine dahi sahiptir. Hiçbir şey ondan gizli değildir. Onun bilgisi tam olarak her şeyi kapsamaktadır. Bu o Allah'tır ki bu kitabı indirdi. Yani Kur'an-ı Kerim. Ve bu sun şeriyeti o indirdi. O her zaman için ihtiyaçlarının bilgisini bunda topladı ve her çeşit koruma ve üstünlük bununla üzerinde gerçek manada amel etmekle olabilir. Sonra dedi ki o gafir zamdır. Günahları affedendir. Onun önünde eğilerek günahları afflar için af dilemeliyiz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam birçok yerde bunu izah etmiştir. Kendi günahlarımızı ebedi olarak af dilemeliyiz. Bir seferinde buyurdu ki insana bir nur nasip olur. O da gelip geçici olur. Dini ve manevi bir aydınlık gelip geçicidir. Onu ebedi olarak yanında tutmak için istiğfar gerekli olur. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki peygamberler istiğfar ederler. Onların anlamı da şudur ki bunları biliyorlar ve onlar korku içinde olurlar ki nurun bir çarşafı bize verilmiştir. Olmasın ki bizden bu geri alınsın. İstiğfarın bu anlamı budur ki mevcud nur ki Allah-u Teala tarafından onu bize verdi korunsun ve daha fazla bize nasip olsun. Bunu elde etmek için 5 vakit namaz vardır. Namaz dahi onun bir parçasıdır. Mağfireti nuru elde etmek için. Namazda da insan günahlardan tövbe eder ve af diler ve Allah-u Teala'nın bağışlamasını diler. Dedi ki her gün kalbinizi açarak Allah'tan insan dilensin. Her kimin basireti varsa o bilir ki namaz bir miraçtır. Ve namazın tezerru'u ve ibtihal ile dolmuş olan bir duadır ki onunla bu hastalıklar şifa bulurlar. Ki yahut insan bu hastalıklardan şifa bulabilir. Yani manevi ve bedensel bütün hastalıklar için dua gereklidir, dualar. Ve dualarda istiğfar gereklidir. Ve namaz dahi onun bir parçasıdır.
Onun için bu ayetleri okumak için Resulullah buyurdu. Yalnız okumakla bir şey olmayacak. Aksine ameli durumu dahi düzeltmeliyiz. Kendimize dikkat etmeliyiz. Nasıl istiğfar eylemeliyiz. Nasıl namazlarımızı korumalıyız ki daha sonra biz dahi korunalım. İstiğfarı daha izah ederek bir seferinde buyurdu ki istiğfarın ancak anlamı budur ki zahirde bir günah yapılmasın ve günah yapan kuvvet belli olmasın, zuhur eylemesin. Yani günah bir kuvvet ile ortaya çıkıyor, o güç insana nasip olmasın, fırsat eline geçmesin. Peygamberlerin istiğfarının anlamı budur ki onlar masum olurlar. Fakat istiğfar şu manayla yaparlar ki gelecekte o kuvvet belli olmasın ve amme insanlar için istiğfarın ikinci anlamı alınacaktır. Yani geçmiş olan suçlar, istiğfarın anlamı şudur ki günah yapmış olduğu günahların kötü neticelerinden Allah-u Teala korusun ve o günahları af buyursun ve gelecekte dahi günahlardan korusun. Kısacası bu insan için lazımi emdir. İstiğfarda daima meşgul olsun. Dedi ki bu kıtlık ve beşik belalar dünyaya nazil olur. Onların anlamı şu olur. İnsanlar istiğfar eylesinler. Onun için insan zorluklara katlanıyorsa Ahmediler için zorluklar vardır. Dualara dikkat olmalıyız. İstiğfara dikkat etmeliyiz. Dedi ki istiğfarın bu anlamı değil ki estağfurullah estağfurullah diyelim. Asıl yabancılar bunu gerçeğini bilmiyorlardı. Araplar bunu biliyorlardı. Fakat bizim ülkede yabancı dil olduğu için birçok gerçekler gizli kaldı. Birçok insan vardır ki biz o kadar istiğfar eyledik. 100 defa, 1000 defa tesbih çektik. Fakat istiğfarın anlamını sorarsanız bir şey bilmiyorlar. Hayret içinde kalıyorlar. İnsan için gereklidir ki gerçekten kalpten af dilesin. Günahlar ki ben onları yapmış oldum, onların cezasını çekmeyeyim ve gelecekte kalpten daima Allah'tan yardım dilesin ki gelecekte iyi işler yapma gücünü bana versin ve masiyetten beni korusun günahlardan. İyi hatırınızda olsun ki kelimelerle bir şey olmayacak. Kendi dilinizde dahi istiğfar eyleyebilirsiniz. Allah-u Teala eski günahları affetsin ve gelecek günahlardan korusun ve iyi güç versin ve gerçek istiğfar budur. İhtiyaç yoktur ki estağfurullah estağfurullah desin ve kalp onu bilmesin. Eğer kalbinde dahi istiğfardan rikkat ve yumuşaklık, Allah korkusu doğmuyorsa o zamana kadar bir faydası yok. Kalbinde bir coşku olmalı. Dedi ki hatırınızda olsun. Allah-u Teala ancak öyle söz ulaşır ki kalbin içinden çıkar. Kendi dilinizde dua etmeliyiz. Ondan kalp dahi etkilenir. Dilin şehadetini verir kalbin. Eğer dilde coşku olursa ve dil dahi kalp dahi her iki yerde coşku olursa iyidir. Yoksa yalnız dil ile bir şey söylemek abestir. Kalbin duaları asıl olur. Bela inmeden önce insan kalbinde Allah Teala'ya dua ederse ve istiğfar ederse o zaman Allah-u Teala merhamet kerim olan Allah o belayı erteler. Yoksa musibet geldiği o zaman dua edelim. Hayır. Ondan önce dua etmeliyiz. Dedi ki Allah-u Teala o belalara mani olur. Fakat bela inince durmaz artık. Belanın inmesinden önce dua etmeliyiz. Ve çok istiğfar eylemeliyiz. Öylece Allah-u Teala bela zamanında korur. Bizim cemaat için gereklidir ki imtiyazi bir şey göstersin. Fark olmalı. Eğer birisi biat ederek giderse ve imtiyazi bir şey göstermezse, karısıyla aynı eskisinden olduğu gibi muamele yaparsa,
ve çocuklarla da aynı şekilde karşılaşırsa bu iyi değil. Eğer biyetten sonra dahi aynı kötü ahlak ve kötü vasıf kalırsa ve önce var olan hal kalırsa o zaman biyet etmenin anlamı ne? Biyetten sonra yabancılara ve akrabalara komşulara da öyle örnek olsun ki onlar desin ki şimdi bu eskiden o gibi değil. İyi hatırınızda olsun. Temiz olarak amel ederseniz diğerler sizden korkacaklar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar korkusu vardı. Bir seferinde kafile şüphe için eldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beddua edecek. Bütün kafirler geldiler ve arz ettiler. Efendim beddua etmeyiniz. İyi doğru insanın korkusu olur. Saf olarak amel etmeliyiz ve Allah için amel etmeliyiz. O zaman kesinlikle sizin korkunuz olacak diğer insanlar üzerinde dahi. Demek ki istiğfar etmek onun ruhunu anlamak gereklidir. Zikir, ezkar, dualar o zaman işe yarar ne zaman ki ameli durum dahi insan onları iyi etmeye çalışırsa. İnsana derler ki küçük bir dua söyleyin biz onu okumaya devam ederiz. Küçük dua dahi ancak fayda verir. Ne zaman ki farzlar eda edilirse namaz kılın. Tam zamanında kılın. Ve hiç atlamadan şevk ile eda edilsin. Ancak o zaman zikir sizin eşinize yarayacaktır. Sonra Allah-u Teala'nın sıfatı beyan etti. Sıfatını. Kabili tevbdir. Tevbeyi kabul edendir. Tevbenin anlamı şudur ki kendi günahlarımızı af dileyerek Allah-u Teala'ya geri dönmek. İnsan bu söz ile Allah-u Teala'nın huzuruna hazır olursa ben gelecekte günah yapmayacağım ve günahlardan korunmaya çalışacağım derse o zaman Allah-u Teala bu irade bu his ile kendisine gelen zatın tevbesini kabul eder. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu konuyu dahi bir yerde beyan etmiştir. Dedi ki o gün hangi gündür ki cuma ve bayramlardan daha mübarek ve iyi olsun ben size söylüyorum. O gün insanın tövbe günüdür. Ki onlardan daha iyidir. Ve her bayramdan daha üstündür. Neden? Şu bakımdan ki o gün kötü amel insanı cehenneme götüren ve içten gazabı ilahi onu getiren temizlenir. Ve onun günahları affolunur. Gerçekten ondan daha bir mutlu verici bir başka hangi gün olacak ki ebedi cehennemden ve ebedi gazabı ilahi gazaptan onu korusun. Tövbe eden günahkar ki eskiden Allah'tan uzak idi ve onun gazabının hedefiydi. Şimdi onun lütfuyla ona yaklaştı ve cehennem ve azaptan uzaklaştı. Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi innallaha yuhibbut tavvabina ve yuhibbul mutatahhirin. Şüphesiz Allah tövbe kabul edenleri dost tutar ve temizlik isteyenleri sever. Bu ayetten anlak şu bulunmuyor ki Allah tövbe edenleri kendi sevgili haline getirir. Aksine şu da bilinir ki gerçek tövbe ile birlikte gerçek temizlik ve taharet şarttır. Gerçek tövbe odur ki onunla birlikte gerçek temizlik dahi olsun. İrade insan tam etsin ki ben gelecekte günah yapmayacağım. Bu olursa, temizlik olursa, taharet olursa ancak o zaman tövbe kabul edilecektir. Her çeşit necaset ve pislikten uzak olmak şarttır. Yoksa yalnız tövbe ve kelimenin tekrar etmesiyle bir fayda elde edilmez. Öyle bir mübarek gün olsun ki insan kendi kötü işlerinden tövbe etsin ve Allah Teala'ya ile barış haline gelsin ve onun buyrukları için boyunu eğlesin. O zaman şüphesiz onun kötü amelleri vasıtasıyla ceza hazırlanıyordu. Allah Teala ondan kendisini koruyacak. Ve o böylece o şey bulur ki sanki onu hiç beklemiyordu dahi. Dedi ki siz kıyas edebilirsiniz. Düşünebilirsiniz. Adamın birisi tam olarak meyus oldu
bir şeyden ve yas ve umid siz içinde maksuduna erişirse ne kadar mutlu olacak. Onun kalbi taze bir hayat bulacaktır. Bu sebeptir ki hadislerde onun zikri vardır. Hadisler ve eski kitaplardan anlaşılıyor ki insan günahın ölümünden çıkarak tövbe vasıtasıyla yeni hayat bulursa Allah-u Teala onun hayatından memnun olur. Gerçekten bu mutlu verici ki insan günahların altısına ezilerek ölüme yaklaşmış olsun, azab-ı ilahi onu yemek için hazır olsun, birdenbire o kötülüklerden hicretsin, tövbe ederek Allah-u Teala'ya yönelsin. O an Allah-u Teala'nın mutluluk anı olur ve melekler dahi gökyüzünde mutlu olurlar. Çünkü melekler insan Allah-u Teala istemez ki onun hiçbir kulu berbat olsun ve helak olsun. O ister ki eğer onun kullarından bir hata olursa, bir zaaf gösterisi olursa yine o emniyete girsin tövbe ederek. Onun için insan tövbeden günahlardan tövbe ederse o gün çok mübarek günüdür ve bütün günlerden daha üstündür. Çünkü yeni hayat bulur o. Ve Allah-u Teala yaklaştırılır. Ve bu bakımdan o gün ki aranızdan çok insan kabul ettiler. Biyet günü. Ben bugün bütün günahlardan af diliyorum. Ve gelecekte düşündüğüm kadarıyla günahlardan korunacağım tövbe günüdür. Allah-u Teala'nın sözüne göre ben inanıyorum, kesin olarak inanıyorum ki her kim kalpten tövbe ettiyse, kalp niyetiyle tövbe ettiyse onun eski günahlar affolunur. Ve at-taibu mine-zambe kema la zamba lehu'nun altına geldi. Diyebilir ki o sanki hiçbir günah işlemedi. Fakat evet ben tekrar söylüyorum. Onun için şarttır ki gerçek temizlik ve gerçek taharete ayak atsın. Bu tövbe yalnız kelimesel olmasın. Amelin altına girsin. Bu küçük bir şey değil. Ki bir insanın günahları affolsun. Çok büyük bir emirdir. Bakın insanlarda o kadar insan hata işlerse bazen o nesillere kadar devam eder. Başkası ister ki ben fırsat bulursam öc alacağım. Fakat Allah-u Teala Rahim ve Kerim'dir. İnsan gibi katı kalpli değil ki bir günah önüne kadar nesillere kadar bırakmaz ve öldürmek ister. Fakat Rahim ve Kerim Allah 70 senelik günahları bir kelimeyle bir saniyede affeder. Düşünmeyiniz ki başlamak öyledir ki onun bir faydası yok. Hayır. O bağışlayan çok faydalıdır ve fayda vericidir. Onu çok insanlar hissederler ki tam kalben tövbe etmiş olurlar. Bu gerçek tövbedir. Sonra korur insanı. Eğer bu değil ise o zaman Allah-u Teala der ki unutmayınız. O şedidul ikab'tır. Yani insan Allah-u Teala'nın buyruklarını aldırış etmezse ceza dahi görür. Allah-u Teala zittoldur. Çok verendir. Fayda vermenin sonuna götürür. Onun bağışının bir sonu yoktur. Onun elinde kuvvet var. Her şey verebilir. Onun hazineleri sınırsızdır. Çünkü Allah-u Teala der ki benim bu sıfatlarımı hatırınızda tutun. Ebedi olarak feyiz bulursunuz. Bunun dışında birisi yok ki o kadar güce sahip olsun. Ve biz bu dünyada dahi ve öldükten sonra dahi ona dönmeliyiz. Onun için bu his kalırsa ki sonunda dönüş Allah-u Teala'ya doğrudur. Allah'a dönüş olacaktır. O zaman iyilik yapmak ve onun buyruklarına göre amel etmeye dikkat olacaktır ve bu durum olursa o zaman Allah-u Teala kesinlikle korur. Sonra başka ayet vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde ona şöyle dikkatimizi çekti. Ayet-ül Kürsi yakındadır. Hadiste zikir vardır. Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anh
rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Her şeyin bir doruk noktası olur ve Kur'an-ı Kerim'in dokur noktası Bakara suresidir ve içinde öyle bir ayettir ki bütün ayetlerin lideridir. O da Ayetül Kürsi'dir. Onu izah ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki Allah la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allah-u Teala'dır ancak onun başında başka birisi yoktur. Her canın canı odur ve her varlığın güvencesi odur. Bu ayetin kelimesel anlamı şudur ki diri olan ancak o Allah'tır ve kaim bir zat ancak odur. İşte o tek diridir. O kaim bir zat ancak odur. Bundan apaçık olarak anlaşıldı ki her insan onun dışında diri görünen onun hayatı ile hayat sahibidir. Ve gökte ve yerde bütün varlıklar onun zatıyla var olmaktadır. Sonra daha izah ederek buyurdu ki bilmek lazım ki Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de iki isim vardır. Al-Hay, Al-Kayyum. Al-Hay anlam şudur ki o diridir. Ve diğerleri diri hayat verendir. Al-Kayyum kendisi kaimdir ve diğerlerin kıyamının sebebidir. Asıl ve batini kıyam bu iki sıfatlar vasıtasıyladır. Hay kelimesi ister ki o ibadet edilsin. Düşünmek lazım. Hay kelimesi hayyu kayyumdur. Hay kelimesi ister ki ona ibadet edelim. Onun mazharı Fatiha suresinde İyyâke na'bududur. Ve el-kayyum der ki ondan güvence isteyelim. İyyâke nestaîn kelimesiyle beyan edilmiştir bu. Diri kalacaksanız manevi olarak dahi ve hay sıfattan istifade ederseniz onun ibadetini yapmak gereklidir. Ve ibadet için yardım dahi ondan dilemeliyiz ki Allah-u Teala güç versin ki ibadet edenler olalım. Dedi ki hay kelimesi ibadeti şu bakımdan ister ki o doğurdu. Ve doğurduktan sonra bırakmadı. Mesela bir mimar bir binayı yaptı. Öldükten sonra bina yerinde kalır. Bir bina yaptı adamın birisi. Onun ölümüyle o bina için bir değişiklik olmaz. Fakat insan Allah'a muhtaçtır. Her durumda ona muhtaç kalır insan. Onun için gerekli oldu ki Allah-u Teala'dan güç isteyelim. Ve istiğfar olan da budur. İstiğfarın konusunu daha önce detaylı olarak beyan edilmiştir. Allah-u Teala'nın feyzini cari tutmak için istiğfar gereklidir. Ve bu istiğfar ibadettir. Ve onunla kuvvet insana nasip olur. Sonra Ayetül Kürsi'de şefaat konusu beyan edilmiştir. Onu beyan ederek bu noktayı beyan etti Mesih Muhammed Aleyhisselam. Her insan başkası için dua ederse bu da bir çeşit şefaattır. Ve bu bir müminin sıfatı olmalı. Ki ebedi olarak onu yapsın. Dedi ki Allah-u Teala'nın izni olmadan bir şefaat olamaz. Allah-u Teala buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla şefaatin anlamı şudur ki kardeşi için dua etsin. Ki bir bela uzaklaşsın yahut başka bir şey istiyorsa onun eline geçsin. Belası dahi ondan uzaklaşsın. Kur'an-ı Kerim'in emri vardır ki her kim Allah-u Teala'nın huzurunda daha fazla eğilirse zayıf kardeşi için dua etsin. Ona da o mertebe nasip olsun. Şefaatin anlamı da budur. Onun için biz kardeşlerimiz için dua ediyoruz. Ya Rabbi onlara güç versin Allah ve onlara belalarını uzaklaştırsın. Ve bu sempatinin bir kısmıdır. Sonra dedi ki bütün insanlar bir beden gibidirler. Onun için Allah-u Teala bize sık sık öğretmiştir. Şefaati kabul etmek onun görevidir. Fakat siz kardeşlerinizin şefaati için, onlar için dua etmeye devam edin. Ve sempati duasından uzak durmayın. Birbirinize hakkınız vardır. Birbiriniz için dua etmek sizin hakkınızdır. Asıl şefaat kelimesi şuf'eden alınmıştır ve şuf'a çifte denilir. O da tekin zıddıdır. İnsana şefi o zaman denilir ki ne zaman tam sempati ile başkasına çiftleşerek onun içinde fena olur.
ve öteki için öyle afiyet diler. Nasıl ki kendi nefsi için dilediği gibi. Ve hatırınızda olsun ki bir insanın dini kamil olmaz. Şefaat renginde sempati kendisinde olmadıkça son derece sempati olmalı birbirimiz için. Hatta dinin iki kamil parçası vardır. Birisi Allah'ı sevmek ve biri kullara o kadar sevmek ki kulları onlar musibetini kendi musibeti olarak düşünmek ve onlar için dua etmek. Buna diğer kelimelerde şefaat derler. Bu bir noktadır. Ayetül Kürsü okuyarak biz gözlerimizin önünde bulundurursak insanlar için sempati doğacak. Sempati hisleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu okuduğu zaman bize nasihat etti okumak için. İçinde iman edenler için birbirlerine olan ilişki kurmak için özellikle dikkatimizi çekti. İnsanlar için dahi her insan için sempati hissiniz kalbinizde olmalı. Fakat şanssızlıktır ki Müslümanlar bugünlerde maalesef birbirlerinin kanına susamışlardır ve iddia ediliyor ki biz Kur'an'a ve hadise göre amel edenleriz. Kısacası hatırınızda olsun. Bu da hatırınızda olsun ki gerçek şefaat hakkı Allah-u Teala hakkını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verdi. Ve onun manzaralarını biz kendi hayatında gördük. Onu beyan ederek vaat edilen Mesih aleyhisselam şöyle buyuruyor. Ahiretin şefisi o ispat edilir ki dünyada şefaat örneğini göstermiş olsun. Ahirette dahi ancak o şefi olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında beyan etmiştir ki şefaat edecek. Ki dünyada da şefaat örneğini göstermiş olsun ancak o ispat edilir. Bu ölçüyü gözlerimizin önünde bulundurarak hepsine göz attığımız zaman şefi olduğu ortaya çıkar. Çünkü birçok defa inen azabı mani oldu duayla. Onun örneği Tevrat'tır. Aynı şekilde biz Resulullah'a göz attığımız zaman kendisinin şefi olması acıla bedihattandır. Yani çok açık olarak aydın bir şekilde görünür. Şimdi şefaatinin etkisi vardı. Ki fakir eshaplara taht üzerine çıkarttı. Ve kendi şefaatinin etkisiydi ki onlar putpereste ve şirke katlanmışlardı. Öyle muvahhid oldular ki onların benzeri başka hiçbir zaman bulunmaz. Sonra kendi şefaatinin etkisidir ki şimdiye kadar kendisine tabi olanlar Allah-u Teala'nın gerçek ilhamına sahip olurlar. Allah-u Teala onlarla kelam eder ve Mesih Meryem oğlunun zatında biz onları nerede görürüz? Bizim Seyyidimiz Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaati üzerinde bundan daha büyük şehadet ne olacak? Ki biz o Cenab vasıtasıyla Allah'tan her ne elde ediyorsak düşmanlarımız onu elde edemiyorlar. Eğer muhaliflerimiz bu sınava gelirlerse birkaç gün içinde karar verilebilir. Sonra Ayetül Kürsi'nin sonunda iki sıfat beyan edilmiştir. Allah-u Teala'nın Ali çok yüce mertebeye sahip ve ki başka birisinin şanı ondan daha üstün değil. Yeryüzünün ve göğün sahibi odur ve o azimdir. Onun yüceliği ve büyüklüğünün o makamı odur ki başka hiçbirisi ona ulaşamaz. Onun yüce şanı her şeyi kapsamaktadır. Hiçbir şey onun dairesinden kapsamının dışında değildir. Bu yüce şanıdır Ali olması ve azim olması anlamı şudur ki onun yüceliği ve büyüklüğü ve yüce şanına başka birisi ulaşamaz. Azim olmasının anlamı budur. Ve azim olmasının anlamı budur ki her şeyi kapsamıştır. Hiçbir şey onun kapsamının dışında değil. Onun yüceliği budur. Yüksekliği. Bu ayetin son kısmını izah ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle diyor. Yüce Allah-u Teala'nın kürsi hakkında bu ayet vardır. Vasiya kursiyu semavati vel arda ve la yauduhu ifzuhuma ve huvel aliyyul azim.
onun sandalyesi bütün gök ve yeri o taşımaktadır ve yorulmaz onun. O çok üstündür. Hiçbir akıl onun künhüne ulaşamaz. Ve çok büyüktür. Onun yüceliğinin önünde her şey hiçtir. Bu kursinin zikri budur. Kürsü. Ve bundan şu beyan etmek ister ki yer ve yüzü hepsi Allah-u Teala'nın tasarrufundadır ve onun makamı bunlardan daha uzaktır. Ve onun yüceliği sonsuzdur. Sonu olmayan birisidir. O Allah-u Teala'nın yüceliğinin bir kenarı yoktur. Ve o sınırsız yüceliğe sahiptir. Her şeyi kapsamıştır. Hiçbir haddi yoktur. Ve her şey onun kapsamındadır. Her şeyi kapsamıştır. Ve insan bunu anlarsa ve bunu düşünerek bu ayetleri insan okursa ancak o zaman Allah-u Teala'nın korumasına girebilir. Allah-u Teala'nın korumasına girmeye çalışırsa insan o zaman Allah-u Teala'nın haklarını ve kullarının hakkını dahi vermeli ve yapmalıdır da çaba sarf etmek. Bu hak eda edilirse Allah-u Teala dahi o zaman korumaya devam edecektir. İşte konu budur ki bundan biz onu gözlerimizin önünde bulundurarak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize nasihat etti. Bu ayetleri okuyunuz. Allah-u Teala'nın korumasında kalacaktır. Ayetler yalnız okumak yeterli değil. Onun konusuna üzerine düşünerek onları benimsemeliyiz o sözleri ve o idrak ve akıl gereklidir ki bu ayetler hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu Kur'an-ı Kerim onu izah etti birçok yerde ve Mesih Muhammed aleyhissalatü vesselam dahi onu daha açarak bizim önümüze koydu. Eğer bu sözler olursa, bu işler olursa o zaman Allah-u Teala'nın lütfuyla Allah-u Teala'nın korumasında kalacak. Allah-u Teala ona göre hayatlarımızı geçirmeyi bize nasip eylesin. Amin. Namazdan sonra ben bir cenaze gayb kıldıracağım. Abida Hanım Profesör Abdülkadir Dahiri'nin Nevabşah'da yaşıyordu. 22 Ocak günü 75 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun babasının adı Niyaz Muhammed Han idi. Memur idi. Chief Commissioner. Doğu Pakistan'da. Sonra Karachi'ye geldi. Fakat bu Ahmedi değildi. Abda Hanım'ın annesi Ahmedi idi. Ve evlat arasından Abide Hanım Ahmedi oldu. Ve biat etti 1963 senesinde ve ondan sonra Allah-u Teala'nın lütfuyla vasiyet etti. Ve 3. Halife Rahimahullah mezuniyetten sonra Profesör Abdülkadir Dahiri ile kendisini evlendirdi. Allah-u Teala 5 kız ve bir çocuk verdi. Nevabşah şehrinin Sadr Lacnası olarak kaldı. Sonra Sadr Lacna Nevabşah ilinin Sadr Lacnası olarak görevi yaptı. Çok hizmet yaptı. Lacna Sadr iken Lacna ile irtibat içinde kaldı. İle uzak yerlere kadar tur attı. Zengin bir ailesinden idi fakat kendisi çok sade mizaçlı birisiydi. Fakirlere yardım ederdi ve fakir ve Ahmedi ailelere mutlaka giderdi. Tebliği çok severdi. Nevabşah'tan 17 bayan tebliğ Ahmedi yaptı biat ederek. Evlerinin yanında kalan çocuklara Kur'an okuturdu. Onun kocası Sindi dilinde Kur'an-ı Kerim'in tercümesini saadetini yaptı. Nevabşah şehrinin amiri ve ilin amiriydi. Hem şehrin hem de ilin amiri görevini yaptı. Bugünlerde onun oğlu il ve şehir amiridir. Çocuklara güzel tahsil verdirdi. Çok ibadet eden, korkusuz, sabır ve şükreden sabit tabiate sahip idi. Çok vefalı bir bayan idi. Cemaat ve hilafete bağlıydı. Son derece severdi.
oğlu yazıyor. Halifatul Mesih'in önderliği her konuda sorardı. Önce 2 sene önce çok hastalandı ve ayağında bir yara vardı ki ayağı kesmek gerekliydi. Sordu, halife izin vermedikçe ben ameliyat olmayacağım. Ve hastanede kaldı. Benden izin almadan önce ayağını kestirmedi. Ondan sonra dedi ki şimdi ne yaparsanız yapın. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla biatten sonra bir kadın olmasına rağmen o kadar sabit bir insanıydı ki o ve kendisi annesi Ahmedi idiler. Annesinin vefatından sonra kardeşleri gayri Ahmedilerin de onu defnettiler. Annesi Ahmediydi. Kardeşlerinin başkasına rağmen oradan çıkarttı naaşını ve kardeşini Rabbah'a getirdi ve Beşti makbarada defnettirdi onu. Allah-u Teala'nın lütfuyla, hikmet ile iş yapan idi. Her konuda Kadiyan ve İngiltere celsasına mutlaka katılırdı. 4. Halife Rahimahullah onun hakkında oğluna dedi ki bir seferinde sen bilir misin ki senin annen Ahmedi için bir kılıç gibidir. 85 senesinde kelime siliniyordu. Ordinans kelimeyi o kadar severdi ki cemaate dendi ki kelimeyi yazın. Kendisi kendi eliyle kelimeyi yazdı. Evinin dışı bir bayan idi. Öteki öyle bir aileden idi ki genellikle bu gibi şeylere çok aldırış ederler. Giderken dahi son ölüm anında dahi son günleriydi vefattan birkaç gün önce oğlu diyor ki nefes alamıyordu. Biraz para verildi Vakfe Cedid ve Tahrik-i Cedid'in çandası hemen veril dedi. Diş için, çanak için kardeşlere yardım etti ki bir komite kurdu ve komite çıkardı. Her evde çanak anten kurulurdu ve öylece hutbe dinleme imkanı olurdu. Onun damadı vardır Mirza Aslan İmran, Avustralya'nın cemaatinin genel sekreteri. O yazıyor. Çok korkusuz bir bayan idi. Ahmedi cemaat için her zaman fedakarlık yapardı. Tilavet mutlaka yapardı ve dinlerdi. Sindi dilini bilmiyordu. Bir büyük memurun kızı olmasına rağmen Pakistan'da kaldı, değişik yerlerde kaldı. Büyük sahili okullarda okuduğu İngilizce iyi bilirdi. Fakat kendi çevresinde kendisini orada o çevrede kaldı ve Sind dilini öğrendi ve gayri Ahmedi kardeşlerine tebliğ dahi yapardı. Allah-u Teala onun mağfiret eylesin, kendisini derecelerini yükseltsin ve onun evladına dahi onun iyiliklerini üzerine amel etmeyi nasip eylesin kendi. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.